nje ngukwana kurunyaora kona na malita ngoro kusabashana na ngato tie no ngoro kupasta zu ngote abana kega tuachande kere security ya ito esa gurere twachikoboka twanyoro monto naro oibete ochambetu oyugo sambwa tuamana ko babuna chinyomba gocha ekerora ya moka ya manyora na banyora ka kotongiku na nengote baiga abantu baminto obomo to bwate toirana nande tobe igo bomo ntuma esa guri konya bakore mu murori mu muroyo konya bamubwate konya bamukorire konya baitiro manyene lakini ekerora ya boka ya murigereri na ritwamubwata twanyora mu ngwano yo koreki oiriru ekerairu twachire konyarana osambira kinko tena abaminto mwana bantu no tore security neisaine security neisaine na kinko tena mogendrego sasa marita ngoro kwebalindi kwambuka aiga sekenyore keiga iga nyaora botori ari simo ko igunyaora no ga iga nyaore CD yega iga igo bono gaki abantu baminto igo twara ire butuko tukaigwe bikuro kera tuigwe bikuro tugasoka rindi sirimbi chikabuga abaibi tokomenyoka tukanyare mito batigire para chiufa egasiera bachiete nero nebinto binde aiga sibachiete ko buno monyene kera chiete ko soko konye bamukoriro no moro tukabwatera na tukamenyoka buli bakomenyoka kuchipara tukababwata igo bono baki abantu baminto nyokomete ngano moibiore ama tukemeronge na arongo ikare buna yaigeterero tuachande kire sekenyore kegiaito butambe nturi korara ngo chikoboka mami konyore nyomba yo monte ebunire binto mbiyo ngo chikobwati kwanyare nanda banta bange bakare kuruse county ya Nyamira buno mumuroye gagatete so abanyamira kemera igo bana abantu baminto baki muchengo tiachire boda nerororo yenda gari diye gasikora libo kwanda koiba esegente ke sinini maigo go itubosa bosa negento koiba negente ke sinikira akora kiyakobekere ko chirira bayini igo bana abantu baminto no mwana wasa amenyete ari bosongo kara igweto mwana ona amenyete town manyana kiyo mwana wa amenyete na kiyago korororo nabwate family ebu nabwate kwarigere kwaro toto mwana o igo bana abantu baminto abana inchi na tebiro mbiyamore segente ke mwakore sekenyore ke ga jasa marita ngorukura Temo Nelson chino muiburu ga igabotori ande omokorere gwe sector ya boda amaina na ari botori aitaiga security nerense oboibi mboraroro ande matuka maege chikes chiara beire mara moigo monto akirwe mioro uri uchisimi mara moigo monto itiru oboibara mbore botoria ne mambi abono twago kaiga twanyora masaruri ari para nege twingiare ngo ekoro kinga maene omonto masambugo no bosari arenge gokora nje ndabori ase serikali yaito na monane basigari baito bari nyanchua na abachifu babwatira na community policing bakore gento gikorokwa inspection yabo tuko bamanyana kyanto bamenyete nande nkobori abayuri baitara maena asabana baino bamenyeta ari chitaoni manyana kibaro na kibanki bagokora na kinone ndagara yabo bakonyora nkobori nabasaya baito kumuranje engage in other businesses boda nchiroro genda imukie yeroni charuka wanyorire byao korana ne byasa byako njiabuka tutarachaga kobugo chikoswase obusali bonga buno boiga bora chikona chobo gimabwao mapema nande nkobori abantu betu kuturanje kukwa igurесеge usikukwa igurege kuro soka manyanki kere tigakorara mugo tiga abantu bakongentero para ase ngincho yebigari byao bakorige igone ninko basaba abantu baito nande ko batenga mbuya mona ase chinguru echiga mwaorokia no bomuboiga tobwatramo botambe ligara torrenga botori eito ne ntegereru ere buna yakabere korwa bukare mbuya mono etaiga ngoro kuprenda kwambuka nchega omenyete ga iganyaura koruna tete nyaura twamenyire miaka emenge oboibu obwachagete bwango iga abante bako abagochane babwate bibungu obugete obungete muhao baigore nyomba baswa nyomba barusie ebinto obo tukobwarero twiguchikui twasoka twanyara no moibi obwatiru go bakominana no monto are koibera babwatana no monto yo abwata marata to gwako monto oria bono nya mob justice etacha ya konyo monto ori kanga bono manyano yo igaga kwete agutari ayuka konyetu ebarure asegete nande korumubu aigange nande konya baibiroro baigoira manyano ore nyomba basokire amanyana bana muna iko kugira sikoboko nyora no murango ore wasi na ria nyora kende nkeyo nyomba bono mongwano yo na batwa mubori na tweresa oteba so abanyamira kemera ototebi ngina gamenyete mataiga botambe bakoiba bakoteba ase binto bire
bono togotebia serikali yaito gaki motokonya ase eng'encho no para yaito gaiga abantu togweta gochakera saa 3 go saa 11 ya mambi abantu bagoika kwabeta betweme yuanya tobwati besa gwakwengeta wangoigo momura naro itwagakwa ese eng'encho are kwenda kwerigeri mochengo tinsa 11 akanyoru moinosari ang'e na getemba akabeta betweme yu agakwa gaki serikali etogosaba ona motagete tobogorie chingu esori amagokaito ngokora tore egasi bono nchendo chenga security ere nyaora ntutweka abananchi etwachagete nano tobwate chinguru nande ngokora tore mpaka kae serikali akerera atoikang'e etoruseri obosari borega n'abantu bamenyete chirandi abantu baitanya kona mekishwanga nobwate ekebande kia omonto oyo nwakikise ase akorwa nomomanyete buya ekenyora akorwa momochunguze bakase omogambi ase eng'encho ekene nabaibi bamenyete iga iga intwe abantu abakoru Nyamira bacha koiba Kisii County kwani ntori baiboru baga iga intwe tabwati abagwane togotoibera bakoru Nyamira bacha gotoibera omonto oyo nabo twabwata ntwe twamotiga lakini mambu justice yacha yawera omonto oyo finally bamosamba Wachandikire miaka mingi aki ekenyoro motokonye serikali Daribo